أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай ламаз эцарх лаьцна кху дийцира вай, цул тӀаьхьа ламаз эца йиш йоцуш хьелаш нисдалар, иштта боху нисбеллачу хенахь тема дан мегаш хилар, цунах лаьцна дийцира вай. Иза ламазах лаьцна вай ницкъ кхоччу барамехь, мелла а ламазехь долуш долу довзийта хьовсур ду вай, вайна довзуш дерг хир ду. Вайна цкъа а ца хезнарг хила там бу, хӀунда аьлча ламаз дан хаьа аларх, цу чохь дукха Ӏилма ду, цу чохь дуккха доӀанаш ду, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьокъехь дуккха къамелаш дина, деза Ӏибадат ду и ламаз. Ши шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа коьрта долуш, иштта исламах, ийманах цхьа дакъа а ду иза. Ламаз деш хила волуш волу стаг, цуьнгахь дин ду, и ламаз ницкъ ма бу, и доггах дан гӀерташ мел ву, оцу ламаза тӀехь къахьоьгуш мел ву, оцу ламазо массо а вочу хӀуманах и цӀанвийр ву, массо а вочу хӀуманах гена а воккхур ву. И ламаз дӀатесна хила волуш волниг а цуьнгара дин дӀадаьлла, хӀунда аьлча оцу ламазца доьзна ду оцу стагехь долуш долу хьал. Иза дуьйцур ду вай тӀаьхьа. Уггаре хьалха ас-салат аьлча, Ӏарбийн маттахь ламазех ас-салат олу. Ша и ас-салат бохург хӀун ду аьлча, Ӏарбийн маттахь цуьнан маьӀна ад-дуӀа ду, доӀа дар. ХӀунда аьлча и ламазангахь хьо Деле хьо доьхуш волу де, хьайн къинхетам боьхуш ву хьо, хьо тиларш ду, Ӏалашвар доьхуш ву хьо, иза ша дерриге вай дуьйцур ду. Ӏарбийн маттахь мотт хьалаьцча, ас ламаз бохуш долуш лууш дерг доӀа дар, Деле дехар боху маьӀна хуьлу цунах. Аьлча, «Ва салли Ӏалайхим», цуьнан бух бу, «Инна салатака сакану лахум», «Ва салли Ӏалайхим», царна тӀехь салат, ламаз ду-кх. «Ва салли Ӏалайхим» аьлча, хӀокхахь хӀун маьӀна даьлла цуьнан, вайн элчанега боху сийлахьчу АллахӀ Дала, хьайца ийман дина хила болуш болчарна доӀанаш делахьний. Царна доӀа делахьний, ахь царна деш хила долуш долу доӀа царна тем бо хьуна аьлла. Амма вуьшта кху Ӏилмангахь салат бохург хӀун ду аьлча, ат-таӀаббуду лиллахӀи таӀала, оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Далла ахь Ӏибадат дар ду хьуна, би акъвалин ва афӀалин, ша олуш хила долуш долу, кху шен доӀанашца, шен Къуръан аяташца, ва афӀалин, ахьа иштта цхьацца оцу ламазангахь беш хила болуш балхашца, охьахаарца, сужуде вахарца, рукуӀе вахарца. Муфаттахьатан бит-такбири, и ламаз дӀа а доладо ахь, АллахӀу акбар аларца, мухаттаматан бит-таслими, и ламаз ахь чекхдоккхуш, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ аьлла, салам даларца. Хьукам хӀун ду те оцу ламазе аьлча, цхьаболчарна моьтту и ламаз воккха хилча хенахь дичахьана мегар дара иза, доькъуш дийр дара иза бохуш, иза цхьа дай хета. Цхьаболчара кхайнца жима ву, жима ю бохуш, иштта дӀа а тоьтту, цунах лаьцна а дуьйцур ду вай, маца дуьйна ламаз вайна тӀедоьжна ду, маца дуьйна дан дезаш ду кӀанта, йоӀа. Амма цуьнан хьукам ша хӀун ду аьлча, ас-салату ваджиба, иза ваджиб ду и ламазан хьукам, суннат дац иза, кхидерг дац иза, вайна тӀедиллина хила долуш пхиъ пард ламаз дар, иза ваджиб ду. Иза стенна сецна ду аьлча, бил-китаби, Къуръанций сецна ду иза, вас-суннати, Делан Элчан суннатций сецна ду иза, вал-иджмаӀ, тӀаккха умматан шега барт хилла хӀума ду иза. Къуръанций, суннатций, цул тӀаьхьа умматций шен барт хилла долуш долу хӀума жимма инкало еш верг ислам чуьра араволуш, иштта чӀогӀа боху бу иза. Вал-адиллату касира, назкуру баӀдаха, тӀаккха царах цхьадолу адиллаш хьахор ду вай. Къуръан чохь уггаре хьалха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «Инна ас-салата канат Ӏалал муъминина китабан мавкъута», баккъала и ламазаш муъмининашна тӀедожийна ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, хӀора фард ламаз шен-шен ханна билгалдоккхуш. ХӀокху хенахь хӀара ламаз дан дезаш, эхь тетта йиш йоцуш, хӀокху хенахь хӀара ламаз дан дезаш, тӀаккха шен хенаш билгал яхарций муъмининашна тӀедожийна ша и ламаз боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа Ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду Делан Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн Элчано аьлла-кх: «Буниял исламу Ӏала хамсин», ислам пхеа хӀуманна тӀехь ду аьлла. Пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду ислам. Пхиъ бух бу цуьнан. Цхьа а бохо йиш йоцуш, юкъара баккха а йиш йоцуш. Хьалхарниг хӀун ду? Шахада ан ла илаха иллаллаху ва анна Мухьаммадан расулуллах. Ахь доггах тешалла дар ду, доггах тешаш волуш, ахь маттаца шахадат далар ду, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш Дела ца хиларций, АллахӀ цхьаъ воцург. Цул тӀаьхьа цо ваийтина хила волуш волу пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан бакъ элча хиларций, ахь и тешалла дар ду хьуна. ШолгӀаниг وإقام الصلاة, ахь ламаз дар ду хьуна, гой шуна, исламах шолгӀа богӀам, шолгӀа рукна, тӀаккха ламаз ду. Цул тӀаьхьа وإيتاء الزكاة, закат далар, وصيام رمضان, мархи бутт кхабар, وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا, могушалла елахь, аьтто, таро елахь, хьаьжий цӀа вахана, хьаьж парз шена тӀера даккхар. Аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисангахь вайна оьшург хӀун ду? Исламан бух хилар, шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа, ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадан расулуллахӀ бохуш хила долуш долу, шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа, цунна тӀехьа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, закат ца хьахийна, мархи бутт кхабар ца хьахийна, хьаьжий цӀа вахар ца хьахийна, тӀаьхьа хьахийнарг ламаз ду. Цундела и ламаз шолгӀа рукн ю исламан. الإجماع, умматан шега барт хилларг. فقد أجمعت الأمة على وجوب خمس صلوات في اليوم والليلة. Умматан шега барт хилла хӀума ду-кх, хӀора бусалба стагана а, зудчунна а, хӀора денахь пхи фард ламаз сийлахьчу АллахӀ Дала тӀедиллина хилар. Оцу ламазан меттиг мичахь бу те аьлча, исламангахьа, الصلاة من آكد فرائض الإسلام, хӀо ислам дино вайна тӀедехкина хила долуш долу фардашха, уггар коьрта, уггар чӀагӀдинчу фардашех ду и ламаз. Вай ма-аллара, шина шахӀадат тӀаьхье догӀуш ду иза. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, МуӀаз Йемене вогӀуьйтучу хенахь, цо цуьнга элира. Йемене вогӀуьйтуш хилла цо царна дин Ӏамадан, цаьргара иштта шен вогӀуьйтуш хилла цо цига иза. Йемен махка. ТӀаккха цига вогӀуьйтучу хенахь, оцу МуӀазе вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьацца белхаш билгалдаьхна цуьнга. Цо аьлла-кх: فليكن, эццахь бохь беш, эцу хенахь китаб охӀланах бу, бусалба динехь бац, амма шайга тера хьалха тептар деллачарах бу, христианский верехь беш бу. ТӀаккха хӀокхо боху, вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀазига: فليكن أول ما تدعوهم إليه. Ахьа цаьрга уьш дине кхойкхучу хенахь, уггар хьалха уьш дине кхойкхун берг ахь делахьний, شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Уггаре хьалха ахь уьш дине кхойкхучу хенахь, АллахӀ Дела цхьаъ варе, оцу шахӀадате кхайкхалахьний уьш. Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ воцу кхин цхьа а вац, кхин Дела а вац, тӀаккха Мухьаммад цуьнан бакъ элча ву аьлла, оцу шахӀадатан кхайкхалахьний уьш. فإن هم أجابوك لذلك. Нагахь санна цара и шахӀадат къобалдина, и шахӀадат цара тӀе а эцна, и бохь хиллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа فأعلمهم, тӀаккха ахь царна дӀахаийталахьний, тӀаккха ахь царна хьехалахьний, أن الله افترض عليهم خمس صلوات في اليوم والليلة. Денахь-буса АллахӀ Дала пхи фард ламаз царна тӀедиллина хилар, и шахӀадат цара хьоьгара къобалдахь, цул тӀаьхьа следующий хӀун хьоьхуш догӀу цунна? Делан Элчано хӀун хьеха боху цуьнга? Ламаз хьехалахьний, пхи фард ламаз царна тӀедожийна хаийталахьний аьлла, иштта деха хьадис ду иза. وعلى هذا, цундела эцу вай Къуръанах, эцу хьадисашха тӀедоьгӀна, فمن أنكر وجوبها كان كافرا مرتدا. Ламаз дан ца деза, и ваджиб дац, и пхи фард ламаз ваджиб дац, я царах цхьа ламаз ваджиб дац бохуш верг кафир ву иза. Я бусалба динехь волуш аьлларг муртад ву иза, бусалба дин ара волу иза. وهذا لا خلاف فيه بين أهل العلم. Ӏилма долуш болчу нахана юкъахь шийгахь цхьа а шеко йоцуш къамел ду иза. Эцу ламазан цо инкарло йинехь, ислам чуьра ара волуш хилар. وإنما وقع الخلاف في من تركها تكاسلا. Эцу Ӏеламчу нахана юкъахь вай дийца ма дуьйцу цхьацца Делан Элчан хьадисаш, ламаз дитинарг цо керстанал дина, иштта, иштта аьлла, цуьнан мелла а вай дика кхетийтархьама хьахадо вай хӀара. Ӏеламчу шийгахь жимма иштта дай, вуьшта дай аьлла, кхетамаш цхьатера ца баьхкина, дешнаш цхьатера ца даьхкина меттиг муьлха ю аьлча, и ламаз мало йина, кӀадо йина, цу тӀехь ледарло йина, и ламаз дитина хила волуш волчун хьакъехь, цигахь Ӏеламчу нехан хилпало ю, амма и ламаз ваджиб ду бохуш долчун инкарло еш верг, иза кафир ву, цу юкъахь цхьана а Ӏеламчу нахана юкъахь цхьа а къовсам бац. Амма цо ледарлонна, шен ледарлонна и дан дезий хаьа цунна, шен ледарлонна цо дитинехь, тӀаккха эццахь цхьаболчара и кафир вац боху, вукхара кафир ву боху, ма доккха хӀума ду иза. Къийсам юкъа вахча боху бу-кх иза. Дала Ӏалашде вай керстаналлех. Цул тӀаьхьа а, وهذا المتكاسل, и мало еш хила волуш волниг, цуьнан шиъ хьал ду. إما يتركها تماما لا يصلي أبدا حتى يموت, хьалхара хьал хӀун ду? Ша валлалц, вообще ламаз, цхьа а ламаз ца дина-кх цо. Ламаз дан дезий хаахь, хӀетте ша валлалц ламаз ца деш, ламаз деш воцуш велла-кх иза, валар деана-кх цунна. Хьалхара хьал и ду. وإما يصلي أحيانا ويترك أحيانا, шолгӀаниг и ледарло еш хила волуш волниг, и кафир вай, ваций, исламе ара волу, ца волу бохуш, къийсамехь хьал волуш волу, цуьнан шолгӀа хьал хӀун ду? ЦӀацца ламаз деш ву иза, Цкъа ламаз дуьтуш ву-кх иза. И шолгӀа хьал дара. والأول يشمل حديث. Дуьххьарлерниг, шен дахарехь цкъа ламаз ца деш, шега валар а деана ламаз деш воцуш велла хила волуш волниг, цуьнга хӀара хьадис кхочур ду. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر». Вайний а, керстанахана юккъехь долуш долниг ламаз ду аьлла къастош дерг. «فمن تركها», ламаз йитина, «فقد كفر», цо керстанал дина аьлла хила долуш волу. Эцу юкъа вогӀур ву иза, шен дахарехь ламаз ца деш, ламаз деш воцуш кхел хила волуш волниг. Иштта цуьнга кхочур ду хьуна Шакъикъ кӀант Ӏабдуллас аьлла хила долуш долниг, Элчан асхьаб вара, Дела реза хуьлда цунна. Цо боху: «كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم», Делан Элчан асхьабаш, «لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر», Ӏамал-Ӏибадатаха и дитча керстанал хир ду аьлла, царна юкъахь цхьа а хӀумма ма дацара хьуна, цхьа а Ӏибадат ма дацара хьуна, «إلا الصلاة», ламаз доцург, аьлла-кх цо. Ламаз доцург. И ламаз дитина керстанал ларара асхьабаш аьлла. Цундела дуьххьарлечуьнга и кхочу. ШолгӀачуьнга, цкъацкъа ламаз деш, цкъацкъа дуьтуш, ледарло еш хила волуш волниг, «الذي يترك أحيانا ويصلي أحيانا لا يكون كافرا». И кафир вац, «لأنه ليس تاركا بالكلية», хӀунда аьлча дерриге и дитина воцун дела иза. «أما فهو تحت الوعيد», эцу АллахӀ Делан оьгӀазлон кӀелахь лаьттар ву иза. «ويشمل حديث عبادة الآتي», тӀаьхьа вай дуьйцун долуш долу, Ӏубадас дийцина долуш долу хьадисана юкъа вогӀур ву иза. Иза вайна хьагӀ а дийр ду иза, АллахӀ Дала шен лаахь гечдийр ду цунна, шен лаахь а Ӏазап лур ду цунна аьлла хила долуш хьадис тӀаьхьа вур ду вай. Иштта хьал ду-кх ламаз ца деш хила волуш волниг, и деш воцуш, и ламаз дина а воцуш, велла хила волуш волчун хьал и ду, амма и ламаз дуьтуш, деш хила волуш волниг хьал иза а оццул боккха кхерам болуш хьал ду-кх цуьнан. Маса ламаз ду те вайн фард дина тӀедиллинарг аьлча, цуьнан цхьа а шеко йоцуш, пхиъ фард ламаз ду вайн тӀедиллинарг. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу хьадисанах: «فرض الله على أمتي 50 صلاة». Иза вай тӀаьхьа дуьйцур ду, и деха хьадис вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалавоьдуш, юха ваьхьа волчун кхечу пайхамар тӀе вогӀуш, вукхо хьуна дукха тӀедиллина, юха вон бохуш, вайн Элча юха воьдуш, АллахӀ Дала пхиъ дӀадоккхуш, пхиъ дӀадоккхуш, тӀаьхьа догӀуш, тӀаккха пхенга охьадалийна ду-кх иза. Дуьххьара 50 ламаз тӀедиллина хилла хӀокху умматан. Ма доккха хӀума дара иза. Дала къинхетам бина вайх, и пхенга охьадаьккхина. Валлахи, 50 ма хала хир дара вайна. Оцу хьадисангахьа тӀаьххьара: «فرجعت إلى ربي», юха-юха Делан Элча тӀевоьдуш, дай де шен бохуш, сехьаволчу АллахӀ Дала тӀаьххьара пхенга охьадалийна иза. ТӀаккха АллахӀ Дала цуьнга аьлла-кх: «هي 50», и пхиъ а ду хьуна, «وهي 50», 50 ламаз дина санна ял а ю хьуна и пхи ламаз динчунна аьлла. Хьовсийша, АллахӀ Дела ма къинхетаме ву иза. 50 ламаз дина санна ял луш ю вайна АллахӀ Дала. ХӀунда аьлча, «ما يبدل القول لدي», ша 50 ламаз аьлла тӀедиллина ваьлла, аьлла сийлахьволчу АллахӀ Дала, ша аьлларг туьйсуш дац. Цундела АллахӀ Дала аша дича пхиъ тӀехь долуш, амма 50 ламаз дина санна ял ю шуна аьлла, АллахӀ Дала вайх бина къинхетам бу иза, хӀунда аьлча и пхиъ ламаз хала деш, хала и дӀатекхош долу, 50 ламаз дан дезахьара, чӀогӀа гӀийла хьал, тиша хьал хир дара вай тхуна. ХӀинца вай до лакхахь аьлла хила волуш волниг, и ламаз деш, дуьтуш хила волуш волчун хьокъехь цхьа хьадис дуьйцур ду элира вай. Ӏубадас дийцина хьадис ду иза, Самит кӀант, Дела реза хуьлда цунна. Цхьа къонах тӀевеара цунна. Цо элира: «إني سمعت أبا محمد الأنصاري». Иштта кхин цхьа сахьабичо олуш хезира шена аьлла: «الوتر واجب», витр ламаз ваджиб ду аьлла, иштта цо олуш хезира шена аьлча, Ӏубадас аьлла: «ХӀан-хӀа, иштта дац иза», аьлла. И витр ламаз вайна хаийтархьама, цхьаболу Ӏеламнаха цхьацца хьадисаш тӀедоьгӀна, иза ваджиб ду олу дела. Амма хӀокхо тӀаккха шена аьлла, шена хезнарг вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдира оцу табиӀичунна, асхьабаш тӀаьхьа веанарг вара иза. «سمعت رسول الله», аьлла, хьадис хьадалийна цо цуьнга. Шена Делан Элча хезира, Ӏалайхиссалату вассалам, يقول, олуш: «خمس صلوات افترضهن الله على عباده». АллахӀ Дала фард дина шен лайшна пхиъ фард ламаз тӀедиллина аьлла. «فمن جاء بهن لم ينتقص منهن شيئا استخفافا بحقهن». И ламаз хьан бай боккхийта, и цхьа цу тӀехь ледарло а ца еш, и ламаз дош хеташ, и ламаз дезий хеташ, и ламаз сийлахь хеташ, и лардеш, и пхиъ фард ламаз динарг мила валахь, فإن الله جاعل له يوم القيامة عهدا أن يدخله الجنة. АллахӀ Дала шен гергахь чӀагӀо йо-кх, и пхиъ фарз ламаз лардина хир волуш волчун кхана догӀучу къематдийнахь ялсаманен чу вахийтарца. Ма Делан къинхетам бу иза. ومن جاء بهن قد انتقص منهن شيئا استخفافا بحقهن. Амма и ламаз юкъахь эшам бинарг мила валахь, и ламаз хенаш тӀехь доьттийла цо, цхьадолу ламаз ца до цо, цӀаца ламаз деш дуьтуш хуьлу иза. И ламаз а цуьнан хьакъ ма ду, цуьнан пусар ца дар цуьнан, и ламаз лардан ма деззара цо лар ца дар бахьана долуш, لم يكن له عند الله عهد. И чӀагӀо, и пхи фарз ламаз дан ма деззара дина хилла волчун хин йолуш йолу и чӀагӀо, хӀун чӀагӀо яра иза? АллахӀ Дала ялсамани чу вахийтар яра-кх иза, хӀинца вай хьахийнарг. И чӀагӀо хир яц цуьнан Далла гергахь. И чӀагӀо хир яц цуьнан, боху вайн Элчано, صلى الله عليه وسلم، إن شاء عذبه. Шена лаахь, АллахӀ Дала, шена лаахь, хьазап лур ду цунна, وإن شاء, шена лаахь, غفر له, гечдийр ду цунна, боху. Цундела ламаз деш дуьтуш хила волуш волчун хьакъехь ду иза. Цундела ламаза, и пхиъ парз ламаза, шен-шен хенна дан ма-деззара, доггах и пхиъ парз ламаз дина хила волуш волчунна, сийлахь волчу АллахӀ Дала чӀагӀо йо-кх и ялсамане чу вахийтарца. Амма иза цу тӀехь эшам беш верг, ламаз дуьтуш долош, ледарлонаш еш верг, и цунна и чӀагӀо яц аьлла вайн Элчано. Шена лаахь Ӏазап лур ду цунна, Ӏазап а делла, жоьжахатин чохь Ӏазап чекхдаьлча гӀур ву ялсаманен чу, Дела цхьаъ веш и валахь. Амма шена лаахь гечдийр ду цунна. Шех хӀун хир ду хаьаш вац-кх и ламаз, пхиъ парз ламаз дан ма-деззара ца деш верг. Цундела кхераме болх бу иза. Буй вай ламаз ца деш нах аьлчи, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, бу-кх. Ламаз ца деш кӀентий ма бу, кегий нах ма бу, баккхий нах ма бу хӀокху юьртахь. Тахана а къанбелла ламаз ца деш нах хаьа-кх суна хӀокху юьртахь. Къанбелла, хӀинца пиво а муьгуш. ТӀаккха кхарна Ӏуьйранна вала ма веллинехь, бусалба стагала тешалла дой вай? Вай муха до? Харц тешалла ма де ца боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цундела шен чохь хӀун дан хьажа веза? И стаг жоьжахатен чу вуьйцуш ву. И стаг жоьжахатен ца вайта кӀелхьарваккха хьажа везаш вай гӀур ву. Дуьнен цӀе яьлла тӀелетар ма дара вай цуьнан цӀе дӀаер. Жоьжахатен цӀе ер йолуш ю цунах. Цундела само е шайн чохь, шайн чохь ламаз ца деш зударий бу бац хьовса, шайн доьзалш ламаз деш бу бац хьовса, дуьту ца дуьту хьовса, зударий ламаз тӀехь чӀогӀа ледар хуьлу шуна, цхьаболу зударий шайн гӀуллакх хьалха даккхархьама ламаз дуьту шуна, тӀаьхьа тотту шуна. Ӏубайдуллах кӀант ТӀалхьас дуьйцу. أن أعرابيا أتى النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьа аӀраби, арахьа Ӏаш волуш Ӏарбо тӀевеара вайн Элчанна, صلى الله عليه وسلم. Цо элира: «يا رسول الله, я Делан Элча, ماذا افترض الله علي من الصلاة؟ Ламазах АллахӀ Дала фарз дина тӀедожийнарг муьлхарг ду шена?» аьлла. Вайн Элчано, صلى الله عليه وسلم, цуьнга элира: «خمس صلوات, пхиъ фарз ламаз ду-кх: Ӏуьйре, делкъе, малхбузе, маьркӀаже, пхьуьйре». ТӀаккха вукхо юха а элира: «Делан Элча, فهل علي غيرها؟ Уьш доцуш кхин дуй шена тӀехь?» аьлчи, вайн Элчано, صلى الله عليه وسلم, тӀедожийна, важиб дина, фарз дина тӀедожийна дац хьуна, إلا أن تطوع, хьайна суннаташ дан лаар доцург. Суннат ламаз шорта ду, амма важиб дина, фарз дина тӀедожийна кхин ламазаш дац аьлла, вайн Элчано, صلى الله عليه وسلم, эццахь вайн билгал долу, вайн АллахӀ Дала тӀедожийна пхиъ фарз ламаз хилар, и фарз ламаз дан ма-деззара деш хила волуш волниг, вайн Элчано, صلى الله عليه وسلم, АллахӀ Дала жоьжахатен чу ца вахийта, и ялсамани чу вахийта шена тӀелаьцна боху, амма и ламаз деш, дуьтуш, цу тӀехь ледарло еш хила волуш волниг, иза АллахӀ Делан лаам кӀелахь хир ву, АллахӀ Дала шена лаахь гечдийр ду цунна, шена ца лаахь гечдийр дац цунна. Амма ламаз деш воцуш, и дина а воцуш, и долийна а воцуш, тоба дина а воцуш, велла хила волуш волниг, и цуьнан хьал вай дийцина. АллахӀ Дала диканехь са а догӀийла вай, АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. ТӀедогӀучу хьехамашкахь, Дала мукъ лахь, ламазах лаьцна дуьйцур ду вай, ламазах дуккха пайданаш бер бу вайн, Дала мукъ лахь. Мелла а и ламаз дуьззина лардан а хьовсур ду вай. ХӀунда аьлча, кхана догӀучу къематдийнахь вайн Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайна ма билгалдаьккхина, вайна уггар хьалха хьесап ден дерг вай ламаз ду аьлла. Вай Ӏибадатах вай уггар хьалха хьесап ден дерг вай пхиъ парз ламаз ду-кх. Нагахь санна уьш дуьззина хилахь, уьш къобал хилахь, ахь уьш дан ма-деззара динехь, дисина хила долуш долу Ӏибадат къобалдийр ду хьоьгара, боху вайн Элчано, صلى الله عليه وسلم. Амма и пхиъ парз ламаз хьан кхочуш ца хилахь, дисина долуш Ӏамал, Ӏибадат къобал хир дац аьлла, цундела уьш чӀогӀа корта Ӏибадат ду и ламаз. АллахӀ Дала и ламаз шен-шен хенна динчарах, дан ма-деззара динчарах дойла вай.